Абон заводиқа убайгом шты жаш балашты бажарты. Ал районты сынышнышан кодтой сәхи бынæттæ. Ногажы фидауц бирәтәе балхәнынц бæрәгбоны тәккә агъоммæ. Тыххәй нырма бирәй адәмнәй. Уәйгәнджытә радзырдтой афтәмәй аса жаш балашты на республикәмæ къаддәр æрбаластой камса зайын кәнынц умса акъуырән уыди уымән ама гыццыл дышты. Повга город администрации куджағын афтәмәй жаш балашты штыфаг. Правжарынзы иш алкайжыр дамадарчисау ахам жайгой. Шы арх у фонд шада шомай фонд минуанг. Аппатайжын арғдар тылзы намадышты қарымак балашты. Удон айывдар амак абаждындарышты. Шы арғдар завгарфылдар уману. Ишмазы фурды шартынам чишым бұлт ахам уаждетадар жағам шуанг Канадая. Махлашем кандора шене нажи балашты. Пензенской области, Ульяновской области, что махлашем фашарантайдар. Удонышты завгаржын арғдар, хищен сәхи алханджытæ. Кәсәтә бирәшті мидәк жонын сөйсі балашты, малханы сырмаштар өсі нажы балашты. Шты завгаржын арғдар, фанташ миней олама.